Phone kaham jotono lamsugo ketal video tini video ka bilake o topic nongi bagai kaisa ang tini sushaito buka khnawi eba nai tongdi noro important engjaya o sangsaro sungtongna hinke rang puisa rangri mani khonoi joto tongkhyang ke seseng o sangsaro tongmano without money jeng kono jaga tongi manyo sangsaro tongnani tangnani chanani jotong no seng rang nango o rangni koktinge seng tabuk tini o video o seng kisa discuss eba salainai rangri engkha gobangma borokni bagai kaisa common challenge tai gobangma khairukmungni bisingtui ongui mano rangri bagai jengjal rok gobangma jorao rangri koroi engmano rangri gobangma engmani rangri koroi engmano eba wansugya ke rangri engmano bisingtui ongui mano jengjalok bilai kheno street tuwi mano te joto hamya ongui mano bairok haji jengthau salayano poina 1 no tamu hinke kaisa problem ongui thango bahai ke hinke kaisa ki issue engkha khoroksani rangni sekang toni tonimani gobangma borok budget narakna bagai bilai khe jengjal ongui thango te aboni ulo borok rang ajimani sal gobangma rang naragai thango aboni bagai credit card debit card te loan ongui thango haji friend khatangya imagine jesake hamya engmano rang eba samung khlaijak ma abo rangrini bagai jengjal lo tebo kotor klai mano bairok tai munai song te ani dolok no ang sanamu chungo point number 2 ko tamu hungke tai kaisa jengjal engkha rangrini bagai saiman mani koroi budget rang salamani te rang remani kongno kaham ke saimen yake boro khoroksa rangri bagai hamyake songui mano bayaro noro tamo nasimi tong noro like khadi comment khadi haring ke chengtai se kok salayano o kokno salamani ni bagai rangri ni bagai kaham ke tomung tonina nangkhogo kaisa kubui budget slambui imagine founder slamna te rangri ni bagai avoid sanui o jengjal rongno sekagnani subasu khlaimano khoroksa rangri ni bagai sorumung bilai nangkongmani kokhe rangri ni bagai jora kechang stability manani bagai nango hi friend nora bahai nangjaka ni video no rang puisa o sangsaro nangkhogo nangkongmani bisingtui phano seng o rang no bahai ke tuyui bahai ke tonioi seng sangsar bai kaham ke o sangsaro seng tongi manani abo jeng tini seng laimani bisingtui seng buji laikha eba sabenka nora o video no chajaka hinke ba tai kono kok na kare subscribe te like khadi tai seng ang noro bimalanya next video